Timor-Leste hamutuk ho iha Malázia konvoka konsultasaun ASEAN ba dala haat. Konsultasaun ne'e ho mensajen prinsipál katak dezenvolvimentu tenke tau ema iha sentru, no labele husik ema ida iha kotuk. Konsultasaun ne'e hala'o iha momentu importante rua, selebrasaun tinan 40 ba Deklarasaun Nasoins Unidas kona-ba Direitu ba Dezenvolvimentu, no tuir adosaun Deklarasaun ASEAN kona-ba promosaun direitu ba dezenvolvimentu no direitu ba dame iha Outubru tinan 2025. Maria Helena Pires nu'udar reprezentante Timor-Leste ba AICRR, liuhusi nia diskursu abertura ne'ebé hala'o iha salaun Palm Springs Fatuhada, kinta horisehik hateten katak, dezenvolvimentu labele sukat de'it ba kresimentu ekonómiku ka infraestrutura. Development is about people. It is about whether every person, woman and man, every girl and boy, young people and older person, and every community, especially the rural and remote communities, have the opportunity to participate in, contribute to, and benefit from development, and whether that development enables the full enjoyment of human rights and fundamental freedoms. Nia subliña katak ba Timor-Leste hanesan nasaun foin-sa'e, esperiénsia hatudu katak dame, direitu umanu no dezenvolvimentu labele haketak malu. Nia mós fó atensaun espesiál ba joven sira, tanba joven sira la'ós de'it futuru, maibé joven sira maka rekursu no parseiru ohin loron, tanba ne'e tenke tau atensaun másimu, fó asesu ba edukasaun, servisu dezente no partisipasaun signifikativu. Iha diskursu ne'e, reprezentante Timor-Leste ba AICRR husu mós ba kooperasaun internasionál ne'ebé forte ba nasaun vulneravel sira, inklui asesu ba finansiamentu, transferénsia teknolojia no kapasitasaun. Marcos Falo, STL News.